Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, salam sejahtera untuk kita semua. Baiklah, saya akan memperkenalkan nama saya Evriniati, NIM 202006000039. Baiklah, saya akan memperagakan pijat batuk pilek. Adapun persiapan alat yaitu minyak terapi, handuk, tempat yang nyaman untuk anak. Selamat menyaksikan. Langkah pertama, ambil minyak terapi dan oleskan pada kedua tangan. Kemudian lakukan pijatan dengan kedua tangan secara perlahan, mulai dari daerah paha terus ke bawah. Buatlah pijatan dengan gerakan seperti memeras susu. Kemudian lakukan gerakan tersebut pada kaki yang sebelah kiri masing-masing sebanyak 8 kali. Langkah kedua, ambil salah satu telapak kaki anak, lakukan secara lembut, putarlah beberapa kali ke arah kiri, lalu ulangi lagi ke arah kanan. Lakukan gerakan tersebut sebanyak 8 kali. Pindah ke kaki sebelah kiri dan lakukan lagi gerakan sebanyak 8 kali. Langkah ketiga, peganglah jari lingkirnya satu persatu menggunakan ibu jari dan telunjuk. Kemudian lakukan secara lembut, tariklah ke arah dengan lakukan lagi ke kaki Langkah keempat, kita lakukan lagi seperti gerakan pada kaki, yaitu ambil salah satu lengan dan lakukan gerakan seperti memeras susu, mulai dari ketiak terus hingga ke pergelangan tangan. Lakukan masing-masing gerakan sebanyak 8 kali. Pindah ke lengan sebelah dan lakukan gerakan yang sama. Langkah kelima yaitu menggunakan telapak tangan anak dengan menggunakan ibu jari. Pijatlah telapak tangan anak dengan gerakan memutar secara lembut beberapa kali ke arah kiri. Lalu ulangi ke arah kanan sebanyak 8 kali.
jari kaki. Ambil satu persatu jari tangannya menggunakan ibu jari dan telunjuk. Lakukan secara lembut, lalu tarik secara perlahan. Lakukan pada ke-10 jari. Buatlah gerakan ke arah luar tubuh anak sehingga telapak tangan yang terkatup secara perlahan terbuka menghadap ke bawah. Telapak tangan akhirnya menempel dan berjalan di atas dada. Kita lakukan gerakan ini sebanyak 8 kali. Gosok pelan ke arah melintasi arah mata sampai ke bagian leher anak. Lakukan gerakan ini sebanyak 3 kali. Langkah terakhir kita lakukan pada bagian punggung, yaitu dengan